nyagaza ngo iriya ndirimbo y'ababyeyi babyaye Imana ikora ngo biradutangaza. Haleluya. Amen. Iby'Imana izikora bizabidutangaza. Ariko dukore ikintu ciza mwene data. Akatufanyia kitu nzuri. Yagiye mu ivugabutumwa ari umuntu umwe. Ameenda kwa injili akiwa mmoja. None agarutse azanye abantu batatu. Amerudi na watu wawili, watu ni watatu. Agatangira kumva izishimo nikaho munyegere hano takibazo. Hebu nikaribieni hapa. Musore mukomere Imana mashi. Hebu shangilia Mungu kwa makofi. Bene data nibo batangije uno murimo. Wao ndio waanzilishi wa huduma. Kwa mbere ilipo. Tukiwa huko chini kabisa. Nibo batangije umurimo. Wao ndio walianzilisha huduma hii. Ariko ninkaho yari yaragiye mu ivugabutumwa. Alikuwa ameenda kwa msafara wa injili. Uyu mwaka wari umwaka wa 4. Hii ilikuwa mwaka wa 4. Wa 5 nako. Wa 5. Yaragiye mu ivugabutumwa. Akiwa kwa injili. Niba twegere hano. Watukaribie hapa. Tubiyegereze neza. Tuwakaribishe vilivyo. Uhere none bumve ko bisanzwe mu murimo w'Imana. Kuanzia leo ajihisi huru kwa kazi ya Mungu. Tugiye kubara gatatu dukome mashi tuhesabu mara 3 tupige makofi tukiwakaribisha. Tukiwasalimia 1 2 3.
Haleluya. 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 Ari umuririmbyi wavuze ngo wanimika ngo nkaba umwami w'ishanga rinini rite. Ngo ariko ndimbata y'icyaha ngo sinobikunda. Aravuga ngo Yesu ngo azaryohera. Ngo ntabuke buryoha nkawe. Papa umunota umwe n'igice ushiremo base kado wamukupa umunota umwe n'igice n'ibishira. Igice kira umunota wama wihuta. wacu n'usabije gushima none aracicaye nakongeraga abantu iyo bakira abashitsi bazabanza bakifata none natambuka shima dushimiye Imana kuba yemeye ko tuba hano Imana ishimwe. Tunashukuru Mungu ametukubali kuwa hapa. Dushimiye Imana yemeye ko twongera kubarizwa hano. Tunashukuru Mungu amekubali tuwe wenyeji wa hapa tena. Umugambi w'Imana ifite ico igambiriye kwa lengo la Mungu na kusudi lake njema. Takiza kibari impanuka. Hakuna kiti kuji bila ye kuandaa. Yego none kuacha wanza vuge ni mara. Wacha aongee kwanza alafu niongee. Yesu ashimwe. Amen. Amen. Turashima Imana kuba twese twabyutse turi bazima Imana ishimwe. Tunashukuru Mungu tumeamka salama, Mungu apewe sifa. Kindi turashima Imana kuba twateraniye hano Imana ishimwe. Tunashukuru Mungu tumekusanyika hapa. Na dusomere muri Zaburi. Watusome kwa kitabu cha Zaburi 92 murongo wa mbere mstari wa kwanza. Zaburi 92 Nziza gushima Uwiteka no kuririmbira izina Amen. Aho ni iryo jambo nshimira Imana. Hapo ndipo nitashukuru Mungu. Na hizo muigo ndavuga ni mzara neza. Niliweka nadhani nikasema nikijifungua vizuri nzashima Imana. Nitashukuru Mungu. None ndahiguye mumpera Imana mashi. Acha tumpigie Mungu makofi. Yesu ashimwe. Turashima Imana yaduhaye umwana muzima. Tunashukuru Mungu ametupea mtoto. Nanje nkava ndi muzima. Na mimi niko salama. Urugendo ruba rugoye cyane. Ni safari ngumu. Umuntu ntabwo yabasha kubisobanura. Ni ngumu kutafsiri. Ariko n'urugendo ruba rugoye. Lakini ni safari ngumu. Nakaza nsengera abamama batwite. Nilikuwa nikombea mama wajawazito. Tabizi. Bila kujua. Ariko narabimenye. Lakini nilijua. Rero nugukomeza gusenga. Lakini kuendelea kuomba. Abataza basenga bazaba basenga. Wale waombe. Ni ikintu kiba kigoye cyane. Ni kitu ngumu. Umuntu wenyine atabasha kubasha. Mtu peke yake hawezi weza. Uretse Imana yonyine. Isipokuwa Mungu. Ikindi turashimira abadusengeye.
Ngine tunashukuru wale walituombea. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Bw'umwihariko turashimira Revera Kwa kibinafsi tunamshukuru Reverend na Pastor baradusengeye cyane. Walituombea sana. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Turabizirikana cyane. Tunazingatia sana. Kandi muri inshuti nziza. Nyinyi ni marafiki wazuri. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Ikindi ndashimira abantu bose. Ngine nashukuru watu wote baza badusengera. Wanatuombea. Nabivuze ariko mbisubiyemo. Niliongea na ninarudia. Baza bakomeza basenge. Waendelee kuomba. Ntibakareke gusenga. Wasikome. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Ikindi ndamushimira. Ngine namshukuru. Imana imuhe umugisha. Mungu ambariki. Ibyo ntago nabasha kubisobanura. Yake siwezi ongea hapa. Nonanga. Hapa. Gusa Imana imuhe umugisha. Mungu ambariki. Kandi Imana yangiriye neza. Mungu amenitendea vema. Bwana asifiwe. Amen. Dushimye Imana. Tunashukuru Mungu ko yaduhaye umwana. Alitupea mtoto. Mwana w'umukobwa mwiza. Mtoto msichana mzuri mrembo. Sinari nzi ko ngira imbabazi. Siku kwa najua napenda watoto hivyo. Sinari nzi kabisa ko ngira imbabazi ariko nabuze uko ngira. Nilikosa namna ya kufanya. Kwa mara icyumweru ntaja mu kazi. Nikumaliza wiki bila kwenda kazini. Amen. Tuzashima twabipanze. Tutashukuru tukwa tumeandaa. Weri yabiteguye afite niturogiwe yarizanye. Aliandaa kona sadaka yake hata. Nzabipanga niteguye ariko Imana ishimwe kuzadukoreye. Mungu apewe sifa kwa yale ametenda. Murakoze cyane. Asanteni sana. Hapa mbele murebe ko watu babishimiye. Watu wamewafurahia sana. Kuva nagatangira kumva izishimo nikaho munyegere hano takibazo. Hebu nikaribieni hapa. Musore mukomere Imana mashi. Hebu shangilia Mungu kwa makofi. Amen. Amen. Tuza kubiyegereza nk'abashitsi. Atuwakaribishi kama wageni kuko nabasangwa. Ni wenyeji kwa ukweli. Abantu bageze hano vuba. Wale wamefika hapa karibuni hapa hivi. Bene data nibo batangije no murimo. Wao ndio waanzilishi wa huduma. Kwa mbere ilipo. Tukiwa huko chini kabisa. Nibo batangije murimo. Wao ndio walianzilisha huduma hii. Ariko ninkaho yari yaragiye mu ivuga butumwa. Alikuwa ameenda kwa msafara wa Injili. Uyu mwaka wari umwaka wa 4. Hii ilikuwa mwaka wa 4. Wa 5 nako. Wa 5. Yaragiye mu ivuga butumwa. Akiwa kwa Injili. Ariko dukoreye ikintu ciza mwene data. Akatufanyia kitu nzuri. Yagiye mu ivuga butumwa ari umuntu umwe. Ameenda kwa Injili akiwa mmoja. None agarutse azanye abantu batatu. Amerudi na watu wawili, watu ni watatu. Ndumva ko iryo vuga butumwa ryagendutse cyane. Si mnasikiza hiyo Injili imepata sana. Imana ibaheze umugisha. Mungu awabariki. None. Kwa hivyo kina mama iwe yaramaze imisi yaratubwiye ngo tumushire mu gitabo. Alikuwa ametuambia tumandike kwa kitabu. Ataranavyara ngo kandi ko karumva afite umurimo wo kuvugira Imana biciye mu ndirimbo. Akatuambia kuna mwito wa kuimbia Mungu. None. Kwa hivyo none mureke tureke kubagora ngo batubwire amazina yabo. Tuyazime. Turayaza beshi. Tunajua wengi kabisa. Je, kuna wale hawajui majina yao? Mweze kina mama avuga amazina yao. Hebu wasaidieni.
nitumara twama dukomera amashi. Tupigie Mungu makofi. Yesu ashimwe. Ah, Murakoze cyane kutwakira. asante sana kwa kutupokea. Ndagira ngo naje muranzi. Ndivuga. Nafikiri mnanijua. Ngo amazina. Nitwa Mfurakazi Benis. Naitwa Mfurakazi Benis. Umurimo Ndumuririmbyi. mukomere Imana bashikuye. Mwene data Harera. Ndugu Harera. Kubera ko ari umwana wa hano. Yeye ni mtoto wa nyumbani. Ni umuvugabutumwa. Ni mwinjilisti. Kandi yaseguye muri no kanisa. Alipa kwa kanisa hii. Kandi ninkayo tutari dufite abavugabutumwa basengeye. Hatukukuwa na wainjilisti wamepakwa. None aragarutse kandi agiye gukora. Amerudi kwa kazi yake. Mumukomera amashi. Makofi mengi sana. Tugiye kubara. Tunataka kuhesabu inshuro 3. Mara 3. Tubabwira ngo tunawapenda. Tutawaambia hivyo. Nitumara inshuro ya nyuma ya mwisho tumubwire ngo karibu tena. Tumwambie karibu tena kwa kazi ya Mungu. Kwa kazi ya Mungu. Abandi tubabwira ngo karibu kwa kazi ya Mungu. Wengine wao tunaambia karibu kwa kazi ya Mungu. Ariko yo turabwira ngo karibu tena. Yeye tutamwambia karibu tena. Kubera ko basigiriye. Kwa sababu anajua mahali wameachia. Nono tubabwire ngo aha tugeze ariho bafatira. Tuambie mahali tumefika waendelee na hapo. Kugira ngo icyubahiro cy'Imana gikomeze. Ili utukufu wa Mungu. Tuwanyoshe mikono. Tuwanyoshe, tuzamure maboko. 1, 2, 3. Tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda. Karibu tena kwa kazi ya Mungu. Amen. Reka sabe abashumba. Acha niombe wachungaji. Reka sabe n'umuyobozi w'abagabo. Kiongozi wa baba. Reka sabe n'umuyobozi w'abamama. Kiongozi wa mama. Reka sabe n'umuyobozi w'abaririmbyi. Kiongozi wa waimbaji. Ariko yarambwiye ngo akeneye Joy Choir. Sinzi. Ameniambia nataka Joy Choir. Sinzi. Tituraba hobera. Niba twegere hano. Watukaribie hapa. Tubiyegereze neza. Tuwakaribishe vilivyo. Uhereye none bumve ko bisanzwe mu murimo w'Imana. Kuanzia leo ajihisi huru kwa kazi ya Mungu. Tugiye kubara 3 dukome mashi tubaha. Tuhesabu mara 3 tupige makofi tukiwakaribisha. Tukiwasalimia. 1, 2, 3.